Ԥшьаала дмыццакыкәа, ишьаҿақәа дрыцклаԥшны, иан лнапы кны дааиуеит Саид Сергегиа. Ахәыҷы ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара имоуп, имацара ишьапы дзықәгылаӡом. Саид иира аҭаацәа даара иазыԥшын, рыхҩыкгьы рыԥсҭазаара гәырӷьахоит ҳәа агәыӷра рыман, аха иҿҳәара ааиаанӡа заа ииз ахәыҷы ахәышәтәырҭақәа дырҭашәоит. Аамҭак азы игәабзиара еиӷьхоит, аха анаҩс ауп ианеилкаахо ахәыҷы дзықәшәараны иҟаз ауадаҩрақәа зегьы иаԥхьаҟа ишышьҭаз. Шықәсык анихыҵ, адиагноз ықәдыргылеит, нас, ДЦП, спастическая диплегия ҳәа иоуп у него, нас, ишьапқәа рыҩбагьы, ишьапашьхәақәа деформациа рымоуп. Убри инаркны Урыстәыла, Екатеринбург ауп ҳара аҽахәышәтәра ҳахьцоз. Ҳцон есхымз ареабилитациахь, нас хәыҷы иаҳа деиӷьхо далагеит. Асҵәҟьа идеицәаны дыҟан иара. Ишьапы дзықәгылаӡомызт, уажәы изнапык лкыр, нас ус дныҟәон. 2016 шықәсазы имҩаԥыргоит раԥхьатәи аԥҟара ахәыҷы иарӷьа шьапы ахәышәтәразы. Уи нахыс иҵит ԥшьышықәса. Еиҭа агәаҭарақәа данырхыс, еилкаахеит иарма шьапгьы иаарласны ихәышәтәымзар ада ԥсыхәа шыҟам. Уажәы иарма шьапы ганха иахьцо азы, ҳәарада, иныҟәара ианыԥшуеит. Аха уи ариашара ҟалоит, ихала ишьаҿақәа рыҟаҵара илшо дҟалоит, ианаамҭоу аԥҟара дахысыр. Уи азы иаҭахуп 232 000 мааҭ аԥара. Уажәнатә Саид изыԥшуп ақалақь Санкт-Петербург аҿы. Ари ахәыҷы иҭаацәа 2019 шықәса рзыҳәан ҳара ҳгәыҳалалратә фонд Ашана иаҭааит ацхыраара арыҭара азыҳәан. Ҳара излаҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит. Уажәазы имҩаԥаҳгоит аԥара аизгара, уи аԥара иаҭахуп аԥҟара амҩаԥгара азыҳәан. Хәажәкыра 16 азы турнир ихьӡ зху ахәышәтәырҭаҿы ирзыԥшуп, иҭаҩуп уажәшьҭа. Ҳгәы иаанагоит, ирласны аԥара еизгахоит ҳәа, хәажәкыра 16 рзыҳәан аԥҟара мҩаԥысуеит ҳәа. Саид хәыҷы иқәлацәа ашкол ианҭо аамҭазы иара аҵарадырра агьама ахьикуа аҩнаҭаҿоуп. Иан ашкол ахь ишьҭра макьаназы илзыгәаӷьуам. Аԥҟара анихигалак ашьҭахь дгәыӷуеит, иаарласны ашкол ахь ихала дцо дҟалап ҳәа. Ахәыҷы уажә ихыҵуеит аашықәса, ашкол ахь макьана дасымҭаӡац, аха саргьы нас сырҵаҩуп, аҩны иахьынӡауала, ус адцаларагьы иҭахӡам иара, нас иахьынӡауала иареи сареи анбанқәа ҳҵахьеит ҳацәгьаӡамкәа, ус ажәеинраалақәа нас абас ҳаҿуп. Иузырҵода анбанқәа? Иҳәеи? Мама. Ма, сииоит. Дииуеит, аҭыхрагьы бзиа ибоит, ахәыҷқәа рацәажәара бзиа ибоит. Раԥхьаӡаҵәҟьа нас ус дааӡамызт, аха нас иҟазшьа аҽаԥсахит, иаҳа ахәыҷқәа рҿы днаҳгогьы, агәылацәа рхәыҷқәагьы ҳаналага, нас иаҳа ахәыҷқәа дрыдҳәало дҟалеит. Саид иҭаацәара даараӡа ирцәыуадаҩуп 232 000 мааҭ аԥара аизгара. Ахәыҷы игәабзиара аҭагылазаашьа аиӷьтәра, аԥсҭазаара игәы аҳәо аҟаҵара, шәара шәнапы иануп, ателехәаԥшцәа. Агра имамкәа ҳамҭас агәабзиара ианашьаразы маҷк ауп иҟаҵатәу. Инашәышьҭ ажәа агәыҳалалра абри аҭел аномер ала: 50 50, мамзаргьы шәадҵаала афонд Ашана. Нала Чхинџьериаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.